Kardom, aprang sinilitum Karbi Anglong life habitung pen, kedoan Karbi Anglong arada tumapanta. Karbi sengkan kimia hirjume nang pajer iglo. Labangso sengkan kimi penajok ili tumalong ri angkang along kiterkluk monsam atomon si Japon popesi ning cepat helo. Pudhot Karbi sengkan kimia kardom nang pajer iglo, kardom. Thengpi kang hua tum ari dengpen Ranger Bhogaswateron areng kiso. Northeast International Fashion Week Season 5 along Karbi Anglong pen bangkrihni remwok kedam kacepak langdun. Rat Thur Paksi, PDCK Klembang Atumaphan, Nepcheksi, Raikom Saikhiari Deng Hodai Damko. Kardom, aprangsi birtar juje aprang, nang litum kadu kawe Karbi Anglong radaphan, Karbi Anglong life abitung ahin pen, Karbi ningkan kimia kardom pajiriglo. Pini prime tang abirta long pen, nili birta than mangpi, sami Julie Bepi, non birta ang ton pen arjuik tha. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy, Mokoiram adung arayalom, Meghalaya pen Jasimet Hawar nang kachiraya phan, BD Kanglim pen ahoy nang kepejia phan, akimang penajok do desang se thengjang thu pen ke chenglo, anam ke doa thengpi kerot kang hunan puanta kang ton thek ponlong nelang. Karbi Anglong arlo ay ing nam kang hukomento lo kang tonpo. Ing nam raikom asay kampen ki e ke sompo na thengpi apan komento si kachiraikom thekpo. Lason si kedamtang arkoy ni phai ingkoy raser kep ajok por phai kep malom Meghalaya pen Karbi Anglong ahoy along kedo ajowang thengjang thu atheng pikang hu hangjo hanghai addi malong ingnam raikom asai khi atom ke khangdun jipura hamren DFO along Protection Ranger Bhogeshwar Teron pen Japon si ari sangho atom ingnam arlo kilut kiri kakorok aho thengpi kerot kangho agari atomapan chitong lok pen chitengkheng dutlo. Bangso kaceteng kheng ahot Protection Ranger Bhogeshwar Teron aphan thengpi ekang hugari pen petong phet. Kaceteng kheng bom ahot Ranger Teron sitame mithang apran kachepajok ji aphan penang an cheteng kheng si adde malong pen katlong juilo. Bangso kaceteng kheng ahot areng ahu keso kangtang rakajok Guwahati Downtown Hospital along an se chelangdam nang koklo. Hamren pen Daniel Linghi, Karbi Anglong life. Guwahati arong sopi Panjabari Silgram along Kapadopon, Northeast International Fashion Week Season 5 along Karbi Anglong angkang pi along pen bangkep an cepak langdun. Kedamtang arkoy ni phai ingkoy runner captain ingkoy raser cap nini aparman Guwahati rong sopi Silgram along Kapadopon Northeast International Fashion Week Season 5 along Bangkrehini Karbipi atum remwak cepak langdun. Kacepate don Bangkrehini angbong pen Karbi Anglong pen bangkep lapen di Mahasau pen Banghini akarbipi atum cepak langdun. Kacepak langdun Bangkrehini atum aphan Julie Bepi pen Team Golden Wings atum Japon si cerap citodon. Kacepak langdun Bangkrehini atum aphan akang tuy ang dengan kapale dunji aphan pura dipu tara langso along audition pado si ingway ponlo. Nini aparman Kapadopon Northeast International Fashion Week ahot Karbi Anglong pen Banghini designer The Golden Wings Malokropi Sonali Teron pi Pirbe Bepi atum ahin pen Nirmala Teron pi aphan showstopper ason ponsi langmisen apindeng cepak langdun. Bangso along Rembok Professional Category along Mermili Hanse pi pen cleared up Teron pi Tin category mate Akimi Kangway along Malin rong hangpi Serlin rong pipi Taine rong pipi Merdan Lektepi Serlin Bepi Cecilia Terang pi Marcela Propi Lapen
Mrs. Along Sonia Tok BP, Saraswati Tok BP, Lapen Basa PBP at Tumpensi, Chepaklang Dunlo Pusi, Karbi Anglong Life, Asay Hemalong, Bertanang Pali. Dokmoka Police Station Angkang Arlo Arkoy ni Phai Thongkep Ajo Ajirlo Porphai Krehini Malom Virwire Saiteron Arong Along Rathur Paksi Banghini People Democratic Council of Karbilongri Okchunpran Klembang Atomaphan Nepjeksi Raikom Saikhi Arideng Hodaidam Ko Rat Arideng along kaching nang cek Banghini PDC ke Okchunpran Asong Atom Jersong Hanse Ningkan Ningkoy Lapen Klarbong Teron Ningkan Presir ke Pusi Pangthek Banghini atumta Dokmoka Police Station Angkang Arlo ke Doasor. Raikom Saikhi pen berta nang ke pali ateng ke Banghini ta ke hang ke pawai akatangka ke endam ji aphan ke damahut rat atum thorpak pen chekom si neping nang ponlo. Kaching nang cek Banghini PDC ke klempar asong atumaphan areng ahupa sosi arideng along pen tangka receipt book lapen pet pak trainer ke PDC ke alo longpon. Bangso Pit Rat Atumpen Raikom Saikhi Atumaphan Berta PC Banghini PDC ke Atumaphan Raikom Saikhi Arideng Hodai Ponlo Pusi Raikom Saikhi Pen Berta Nang Pali Aningkan bang ason thak thaksi Pining Setami Donsuri Aklamalong Ingdeng Trok Hanjang Langso So Karbi Arani Talonpon Bangso Katalon Ajay Mekateng Pen Ada Porphai Narkep Apor Malom Soy Terang Arideng Pen HKRAA Alama Ingthorpon Puthat Kachikimo Asay Ellison Singnar Ahin Pen Japon Si Dakbam Rong Pila Pen SGB Moniram Terang Pen Cherap Chitodun Ada Porphai Sirkebra Achitim Puthat Karbi Anglong Autonomous Council EM Barem Rajendra Rong Pi Arideng Pen Ingdeng Trok Hanjang Langso So Karbi Arani Ingpupon Bangso Pit ason kapathu kachipate pado pondet pen api krungsai amai pedo ponalong keplang lapan kaching thorji aphan Karbi atum beha bepar ke klem hung nang po alama thepi kiripon Mayalong alohi sarpo aman pen kachitong don Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso manpeng alohi Karbi Anglong Autonomous Council EM Barem Surja Rongphar KLA amai phu hidinat rongpi JC Rongpi ACF Pendanglok ke Ongdum ke Thekiding atum Chitong Dun Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Life Greater Dongkamukam Press Union Ahin Pen Mekiso Kelang Asai BC Kechengsi Apurun Bangkep Atumaphan Amek Kerakji Aphan Nogaon An Pontanglo Kedamtang Arkoy ni Phai Ingkoy Ranar Kep Arni Greater Dongkamukam Press Union Patir PC Dongkamukam Along Ake Joypen Meka Keso Kacholong Abang Pu Bang Pi Atumaphan Sekelang Aboha Biponlo Laso hot kadokabe bang pharo ke thomra phokep so se abang pu bang Pi Atum Meke So Chelang Dunlo Bonta laso angbong pen bang trokep atum ke Meke Rak Nang Ji Mate Operation Nang Ji Puajok Arkoy ni Phai Thongkep Arni GDPU Patir Pipansi Kechengsi Apurun Bangke Patumaphan Nagaon ERC Hospital along Sekelangapan Pon Lopusi GDPU Amaipu Livingstone Bay Pachini GDPU Amaipu Bay Asangho Kapachini Atengke Nagaon ERC Hospital along Dim Kadure Ajane Epongwet Ponun Edet Si Kechengsi Apurun Bangke Patumaphan Si Ponchotlo Lapen ke bang JR ni ke ponang ji ke dolang anatumaphanta ponthai ji lasening chipabinang ni puta beasangho pachini GDPU dun maipu Gurmukh Singh pension bang British ronghang kaning ji atengke GDPU atum ke klem pon bom ke rat asai binong lapen nilitum ke klem ning arong o lapen lahai asai kapachun longlok ke GDPU along ke do an klem bang thu atum chingrum pet sining isipet ke do ajoinelo Anparta ke bang JR ni sitame GDPU pen kenang son rat asai ke klempon bom ji aphansi chisik ding lopusi GDPU dun maipu Gurmukh Singh lapen chunbang British ronghangatum ningje News Desk Report Karbi Anglong Live Haraghat along pinipen nithom aparman panong ponsi ningkan isek pen epong dimasa akhai atum angbong ningkarong ajutang lake bisu dima alir acampen katolon pangcheng ponlo
Laso katalon asay long cheng mori pong si ase ang tongpen armu chijeng pon si bisu dimak kapang cheng pon. Jaimek ke deng pon ateng ke ada papor bisu dimak katalon tirika mamay pu jiten kemprai ari deng pensi lama ing thor pon lo. Laso phi dimasa khai ajutang aro atang pen karkli chophejo apado derapi Haroghat LAC MLA Jairam Ingleng impu pidunsi jutang armung sitame kachijeng padopon. আমি আজি ৰেলী উঠালোঁ আৰু আমাৰ যিটো ডিমাচা নিয়ম যিটো আমি আমাৰ পূজা পাতল News Desk Report Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Sports Association Patir PC kedamtang arkoi ni phainer cap arnipen kepadopon karlitang basapi teron pi kachikimo amen pen badminton kapathu kachepate angdungkiti pathuponlo. Karbi Anglong Sports Association Patir PC Kasa Indoor Stadium along kedamtang arkoi ni phai ingkoi runner cap arni pen kepadopon Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Asarpi Karlitang Basa Piteron Pi Kachikimo Amen Pen Karbi Anglong Angkang Pi Badminton Kapathu Kachepate Pini Angdung Kiti Pathu Ponlo. Pini Angdung Kiti Kapathu Ada Porphai Kepensi Pathu Pangcheng Ponlo. Laso along arta thak pon rep pensi Kapathu Ponlo lake inut hijan jan angbong Kapathu Banghini ni hijan angbong Kapathu lapen so arlo pen so penso chingvoi kung pen Kapathu angdeng thak pon rep si Kapathu chepate ponlo. Kapathu ke hai abang phu bangphi atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen kasa amai phu Tuliram Ronghang MLA Dr. Man Singh Rongpi EM Mongol Singh Timong atum arideng pensi nong e pajer ponlo. Sarjep Kathar Karbi Anglong Live. Pini prime tama birta ke lapon si kang ton iglo domi thakmi kardom.